Da li ste znali da je postojao čovek koji nije spavao više od 40 godina? Tokom Prvog svetskog rata mađarski vojnik Paul Kern pogođen je metkom pravo u čelo. Svi su mislili da neće preživeti, ali ne samo da je preživeo, već se probudio kao čovek koji više nikada nije mogao da zaspi. Od toga dana sve do smrti, više od 4 decenije kasnije, Kern nije spavao ni minut. Nije osjećao umor, nije sanjao, a noć je provodio čitajući i radeći. Njegov slučaj proučavali su tadašnji lekari u Budimpešti i Beču. Pretpostavljali su da je metak oštetio deo mozga koji kontroliše mehanizam spavanja. Najverovatnije je hipotalamus ili retikularnu formaciju. Ipak ovaj ekstremni neurološki fenomen do danas nije do kraja ispitan. Priča o Paulu Kernu spada među najzagonetnije slučajeve u istoriji medicine. Njegovo telo nikad nije tražilo san, ali svet i dalje traži objašnjenje.